Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua, hnub no kuv yuav coj nej los saib kuv ib thaj tauj nyob ntawm no. Thaj tauj ntawm no kuv nyuam qhuav cog los tau thaj tsam li ob lub hlis ntau xwb, kuj yog loj siab thiab mos tas zog, cog npaj pub heev nyuj sib nraus na. Hom tauj no yog tauj tsis tuaj plaub na, muaj ib hom mas tuaj plaub zoo li no thiab, tab sis hom ntawd yav tag los peb kuj cog, tab sis tam sim no peb muab hom ntawd tso tseg lawm. Hom tauj no ob peb xyoos dhau los tsis tau muaj, tab sis tam sim no peb nrhiav tau noob los cog lawm. Sawv daws kuj cog txij cog txhua, tej phooj tej ywg tej mab tej sua lawv kuj muaj thiab, peb cov Hmoob los kuj cog ntau kawg lawm thiab. Tsis tas ntawd, hom tauj no yog ib hom tauj uas nyuj noj nyuj rog zoo thiab nyuj nyiam noj tas zog na. Kuv cog ntawm no rau puag tom ntug teb sab nram no muab txiav tag lawm, ces tshuav koog pem no los mus rau zaj no. Cog los tau ob hlis ntau no xwb kuj loj siab thiab zoo tas zog li. Thaum cog mas muaj cov ib ob tug kav xwb tab sis thaum hlav lawm kuj muaj kaus ntau tas zog na. Cog ua thiam ua kab no rau tod na, cog no rau puag tom ntug teb tom no, ces tej thaum yog yus khoom los rau chiv quav nyuj rau thiab kuj zoo kawg li thiab. Yav thaum ub tsis muaj hom tauj no cog ces cov laus yeej yog uas cog tej nyuag tauj uas chob chob, uas hom niag tauj me ntawd xwb, tab sis los rau niaj hnub tam sim no sawv daws kuj los nrhiav tau hom tauj no, yog hom tauj uas tsis tuaj plaub thiab kav pham thiab nyuj nyiam noj heev. Yog li ntawd peb sawv daws kuj cog li no pub nyuj. Yav thaum ub cov laus nyob rau toj siab ces mus txiav zaub nyuj pem tej roob tej hav, lob mos txhov los txiav tauj pem tej kwj deg kwj ha xwb. Yog li ntawd nim no peb sawv daws los nyob rau tiaj nrag no peb kuj los cog zaub cog tauj li no pub nyuj pub twm sib nraus tej kuj yooj yim heev. Yog li ntawd kuv kuj los yees me ntsis video los duab rau sawv daws tau saib. Peb cov me nyuam Hmoob uas nyiam nyuj sib nraus feem coob yeej yog cog tauj li no pub nyuj lawm xwb. Muaj av ntau npaum cas cog ntau npaum ntawd haj yam zoo na. Yog tsis muaj av ntau los ib tug heev nyuj xwb ces cog li ib laij xwb pub tsis tas lawm. Txiav sab tom no txog sab tod xwb ces tauj yeej hlav ntev heev na. Ho yog yuav pub heev nyuj txog tsib rau tus los xya yim tus 10 tus ces yeej yuav tau cog kom nto hev taj los yog plaub tsib laij tej ntawd thiaj li txaus pub. Yog li ntawd kuj tsis muaj av ntau ces muaj peb nyuag laij xwb kuj muab cog thoob plaws li no rau kom tau txiav pub heev nyuj sib nraus tej thiab. Yog tsis muaj zaub tsis muaj tauj pub ces yeej yog mus xawb zaub tom tej pem tej los yog tom tej nroog los yog qhov twg muaj tej nyuag zaub hav zoov nyab phaj tej ntawd ces mam mus txiav los pub xwb ces noj sij hawm thiab. Yog pub nyuj coob lawm ces pub tsis tau na, yuav tsum yog cog li no pub nyuj thiaj li noj tau tsau thiab, thiaj li yooj yim rau poj niam me nyuam thiab. Thaum yus tsis khoom lawm los me tub me nyuam de zaub los yog txiav tej no coj mus zom pub xwb kuj yog yooj yim heev. Ho yog tsis cog li no mus xawb pem tej roob tej hav xwb ces yog ib qho nyuaj kawg nkaus na. Sab pem no muab txiav tag lawm kuj sib zog lawm tab sis koog nruab nrab no tseem tsis tau txiav, koog no kuj yog huam tuab thiab, kaus kuj yog hlav ntev hlav ntau kawg li thiab. Txiav ib tug kav ntev li ib tshim ces muab khawb faus li faus qos ntoo na, ces thaum cov kaus no hlav tuaj ces yeej yog ua tuaj ua nkaus ntsuj cuag ntsuag xyoob xwb. Ua ib thaum no rau tod, cog pes thaum los yog ua kab li no na, ces thaum txiav ces koj txiav ib kab no rau puag tod ces koj mam txiav tod rov qab los kuj yooj yim heev thiab, tseg txoj kev nruab nrab rau yus ho hla mus hla los nqa zaub nyuj los laub zaub nyuj tej thiab. Yog nyuj tsawg mas tam sim no tab tom zoo pub na, ho yog nyuj coob thiab nyuj tib co nyuj laus xwb no ces yuav tau cia kom cov tauj no laus zog mam zom pub, ho yog miam ntsuag nyuj los yog tej maum nyuj los yog ib tug nyuj xwb ces cov no mas twb yog laus lawm, tab tom zoo zom pub. Ho yog tias rau qhov no mus ces kuj yog ntxhib thiab, nyuj noj tsis tshua zoo lawm. Yog li ntawd peb cov phooj cov ywg cov niam cov txiv uas nyob rau teb chaws Los Tsuas los teb chaws Nplog no peb yuav tau maj mam cog li no pub peb cov nyuj cov twm sib nraus, yog ib txoj kev yooj yim rau peb sawv daws thiab. Yog tus tsis nyiam los kuj cia li, tus nyiam los kuj sib faib noob cog ua ntu zus kom peb sawv daws muaj tej noob tauj no coj los pub tsiaj txhu kuj yooj yim heev thiab. Ho cov tauj tseem mos no muab zom pub qaib pub npua los kuj noj tib si na. Muab zom mos mos ces muab xuas xyaw pub npua los npua noj tas zog li, pub qaib los qaib noj kawg thiab. Muab sim tag lawm cov nyaj vam Israel ntawd swb cov no, nyaj vam Israel ntawd nws kuj yog ib hom tauj uas nyuj nyiam noj tab sis mas nws luv luv na, hlav luv luv tsis muaj zog tsis ntev tsis txaus pub nyuj. Kuv twb sim cog tag lawm cov nyaj vam ntawd swb cov no. Tag nrho tauj ces swb hom tauj no tag nrho lawm, yog hais txog yuav tu nyuj sib nraus los yog pub tej maum nyuj me nyuam nyuj es yuav pub kom ywj siab thiab pub kom ntsu kom tsau ces cov tauj no yog cov number ib kiag lawm. Ho cov nyom lus xij los tsuas ntuj nag xwb ntuj qhua los yeej tuag tag thiab. Hom tauj no yog ntuj qhua lawm koj ywg me ntsis dej pab rau lub hauv paus xwb ces yeej pub thawm niaj thawm xyoo. Yog ib hom tauj zoo tas zog na, yooj yim heev thiab tsis txiaj muaj nuj nqis kawg kiag rau peb cov nyiam tu tsiaj txhu na. Yog li ntawd kuv thaij kuv thaj tauj me ntsis los xaus no xwb. Cov phooj cov ywg tus twg ho tsis muaj noob tauj no los toob kas noob tauj los tej thaum tuaj mas txiav sib faib mus cog thiab kom peb sawv daws muaj txhij muaj txhua peb tu tsiaj yooj yim na cov phooj cov ywg na. Thov tsaug ntau sib ntsib dua.